Sala, na jamar nali. Ek number beautiful, my darling, I love you mitai do. Na do bulbul te seda terung. Inta kore ge uta batin leke adar na tana. Inta rege I love you mitai do. Moi ho, atu hoko ko jun do. Inta rege sasang sunum rena tanya. Na do, atong sunum. Gogoi, gogoi. Are, gogoi, gogoi. Ji. Hataman do okonde mene? Oh, hataman? Iya. Acha, dub lenam, dub lenam. Nani te? Na do thik rina dada. Patao rina wa. Ha. Oh. Enda? Ana mulu e. Am, jukui ar met kom dai te. Met ka dai te ado. Su bani te mena. Ju. Ha. Hataman kaji maja. Ai na diki te seno. Kagen en am na pangen da anu da adu kule seno. Ha. Endo impang sena inta hura re kaji. Acha, ai na ge seno. Acha, ai na ge seno. Am hatu hoko kaji kom. Tising mita reko. Andi, oh, ama andi ba. Ai pure. Pute dini nuwe kade. Ai na pure andi. Hoba doctor. Hoba jo. Sa jo. Hoba, hoba. My beautiful, मैं तुमको बहुत प्यार करते हूँ। I love you, darling. Puti ngi nuwa kade. Chi, chi, nimin ule ule. Am do okoya ho? Am ke meta di puti ngi nuwa kade. I love you, darling. Ain do kain kaji. Ain do kain kaji. Aina, ninda nunur na. Ima. Nen do upai ten go nilkan ho ko nen hatur ko taine. Are. Chi, chi. Nimine nuwe kade ule ule suat ma. Anya mama kai nyutum meya. हो जाएगा, जबरदस्ती करेगा तो। Are, nimin nikan pyar che, ado tora luti pyar, mentan do luti pyar mar ke.